Ndinu Mulungu woyela, ndinu Mulungu woyela, ndinu Mulungu woyela, kuyela kwanu ndakuona. Ndinu Mulungu woyela, ndinu Mulungu woyela, ndinu Mulungu woyela, kuyela kwanu takuona. Kodi nyanja mudalenga bwanji tioneke motere? Ndinu Mulungu woyela, kuyela kwanu takuona. Kodi Yona mudampanga bwanji kuti akhale motere? Ndinu Mulungu woyela, kuyela kwanu ndakuona. Ndiulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Itchale, mtumiki wanu believer, lero pa 23 July 2025. Yona subtopic: Mulungu sataya wake. Believer, Mulungu amene timpembedzayi sataya. Tikamanena kuti kutaya ndi kuyiwala kapena kukusiya. Tifuna tione verse number 5 ndi verse number 6 m'buku la Yona, chapter number 4. Mawu apamwamba: kudandaula kwa Yona, kudzudzula kwa Mulungu. Verse number 5, malemba anena kuti pamenepo Yona anatuluka mudzi. Makulu awa, Baibulo lina kuti anatuluka mudzi nakhala pansi kummawa kwa mudzi, nadzimangira komweko thandala, nakhala pansi pake mu mthunzi mpaka adzaona chochitikira mudzi. Verse 6: ndipo Yehova Mulungu anayikiratu msatsi, naumeretsera Yona uchite mthunzi pamutu pake, kumulanditsa msautso yace. Ndipo Yona anakondwera kwambiri chifukwa cha msatsiyo. Atate, mu dzina la mphamvu la Ambuye wathu Yesu Khristu, ulemelero, mayamiko, malambiro zonse zipite kwa inu. Tikukuyamikani chifukwa cha chikondi chanu, tikukuyamikani chifukwa cha chifundo chanu, tikukuyamikani chifukwa cha kukoma kwanu mtima. Zikomo chifukwa cha mawu amene tawerenga. Mutilankhule, tiphunzitseni, tichenjezeni, dzudzulani Jehova, ndipo tidzamva mdzina la Yesu, amen. Believer, dzulo tinali pano, timanena kuti ukakwiya usamalankhule, tseka pakamwa. Believer, zimafika zinthu zina zoti kukupweteka mu mtimamu mmene zachitikira. Ukakwiya udzisamala ndi zimene ukulankhula. Ukakwiya ukhoza kutemberera, ukakwiya ukhoza kuononga zinthu. Ukakwiya udzisamalira kwambiri mawu ochoka pakamwa. Yona mwana wa Mitai atakwiya, Baibulo lina kuti pompo adampempha Mulungu kuti mundiphe. Eti mpaka nakupemphera rapa pa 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 pa, Jehova, chosani moyo wanga, pa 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 pa, palibe chifukwa chokhalira ndi moyo, palibe chifukwa, mundiphe, mundiphe. Zona mudzisamala. Samalani amama mukakwiya, muzisamala mukakwiya. Nkutheka khoza kukukwiyisani ndi mwana. Samalani mukakwiya ndi mwana, zimene pakamwa panu zingachoke, zimene zimmawa mudzazidandaula. Kukwiya, mukudziwa anthu chifukwa cha mkwiyo adanena zosayenera kunena. Chifukwa cha mkwiyo mzimayi adamkwira mamunache mpaka nakumuuza nakuti ana ali pano wasiyako, ana amenewa alipo adandipasa mimba, mpaka natinena pano banja idagwedera, idatha. Akazanga, zona munkandizembera, munkapitanso kapezana ndi amuna ena mpaka nokatenga mimba ine ndilipo. Chifukwa chakukwiya anthu amanena zinthu. Mwana Mulungu, udzisamala, samala ukakwiya, tseka pakamwa. Mumkwiyo simumachoka zabwino, mumkwiyo mumachoka zowawa, mumkwiyo mumachoka zopasula, mumkwiyo zimachoka zina zomvesa wina kuwawa. Mkwiyo ndi angati amene akundivomereza kuti abusa, tsiku lina ndidakwiya, ndidakwiya, and zimene ndidanenazo akazanga sakuiwala mpaka napano, zimene ndidanenazo amuna anga sakuiwala mpaka napano, zimene ndidanenazo kuntchito kukumbukirabe mpaka napano, zimene ndidanenazo kutchalichi mpaka napano anthu akunenabe za ine. Mwina mudadzilankhula 5 years ago, mpaka napanopa anthu akukumbukirabe kuti mayi uja, mayi uja amanena. Anthu akukumbukirabe mpaka napano kuti ii, mtumiki uja, musamone chonchi, mtumiki uja amanena, uja ali mkamwa mwaola. Zidachitika chifukwa chani? Sadadzigwire atakwiya. Ndeti manena dzulo, usamapange chiganizo utakwiya. Ukhoza kuchoka pa banja labwino chifukwa cha mkwiyo. Dekha kaye, usapupulume, ugwire mtima kaye, usachite phuma, mtima wako ukhazikike pansi, kena udzapange chiganizo. Koma ukangokwiya pompo pompo nkuyamba kuchita chiganizo, zedi mawa udzadzidandaula wekha, udzadzimvera wekha chisoni. Mkwiyo simumachoka zabwino, mulibe modzomangirira mumkwiyo, and mumkwiyo mulibe maulemu. Mumkwiyo anthu amatukwanizana, mumkwiyo anthu amagogodana, mumkwiyo anthu amababadana, kulumana mumkwiyo. Ukakwiya, ndi ukamba ndi ma believer, mukakhumudwa kwambiri ndi china chake chochitika, ugwireni mtima wanu, musanene kanthu. Ugwireni mtima wanu. Ndipo dzulo tinachita kutsindika, ukakwiya usapemphere. Ndi ukamba dzakupemphera kuti intercession, kuti ufuna upemphere 1 hour, zimene unene pamenepo, ndithudi munthu amene wakwiya naye uja ukhoza kumtemberera. Akadakhala kuti munthu amafa ndi mawu popemphera, dere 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 dere, ambiri mukadatha kuwapha. Believer, mukadakhala kuti udindo wa Mulungu ndi wanu inuyo, inuyo dziko lonse likadatha, onse amene adakukhumudwitsani onse mukadatha kuwapha onse, chifukwa kukwiya kwina sumafunanso munthu amene akukwiyisa akhale moyo. Mukadati muli ndi udindo umene Mulungu ali nawo, dziko lonse lapansi kukadakhala anthu kulibe. Mmene mumakwiyira inu, mmene mumakwiyira inu, akadakhala ndinu Mulungu akadafa munanu, mwina akazanu aja akadapita kalekale, mwina ena mukadakhala opanda ana chifukwa chakukwiya. Mukakwiya musapange chiganizo, mukakwiya musapemphere, chifukwa Baibulo linakuti sungapite kukapemphera uli ndi zifukwa ndi m'bale mkati mwako, utakwiya ndi wina, kuti yamba wayanjana naye, yamba wapepesana naye, kuti ukapita pamaso pa Mulungu udzipita uli ndi mtima wangwiro, udzipita uli ndi mtima umene ulibe chifukwa. Koma ukamagwada uli ndi zifukwa ndi ena, Mulungu samamva. Ukakwiya usanene, ukakwiya usapange ganizo, ukakwiya usapemphere, ukakwiya tseka pakamwa. Haleluya! Ndi angati amene akundivomereza, abusa, ndidaononga zinthu mu mkwiyo, ndidaononga utumiki wanga mu mkwiyo, ndidaononga banja langa mu mkwiyo, ndidaononga ntchito chifukwa cha mkwiyo, ndidanena malo osayenera kunena chifukwa cha mkwiyo? Mudanena zinthu zikuluzikulu mpaka napano banja lidatha, mkwiyo. Mudanena zimene simudanene kunena, mkwiyo, mkwiyo. Mudaulula zinsinsi zimene amunanu sadanene kuzimva, mkwiyo. Simumachoka zabwino. Tapirirani, ugwireni mtima. Zimachitika kudziko kuno, timakhumudwitsana. Nanena dzulo, timakhumudwitsana m'mabanjamu, timakhumudwitsana ku ntchito, kukhumudwitsana akwaya okhaokha ampingo umodzi, mpaka na kukhumudwitsana, kukwiyisana. Pamene paja usanene. Mukudziwa, anthu amafuna kuti aoneke pagulu paja kuti iwowo ngosaluzayi, ndi amanena zinthu mpaka na kukamwa kuthovu, maso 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 maso, diso kutuluka, milomo iyi, milomo iyi kunjenjemera, dzimalovu kumangochoka mkamwa papapapapa. Kudziko kuno pilifu anthu amakwiya, kumuyang'aneni kudabwa naye, kodi mayi uyu amene amalira ndi pemphero iyi ndi ameneyi? Mayi amene amayimba kwaya, anthu nkumadalisika naye, church uniform yochita kunkhala bwino, koma kumuyang'ana mzimayi atakwiya, chidiso chili pa mtunda, lilime kuchoka mkamwa ngati anjoka, anthu nkumadabwa kuti aa, mayi ameneyi kameneyi? Nkhope itasintha, anthu nkudzadabwa, kodi ndi mayi ameneyi? Kumuona munthu ngati osanduka. Mkwiyo, mkwiyo. Haleluya! Mwandivomereza kuti nzonadi abusa, tidamuonadi mzimayi amene ena tikoma kuno ndi chinzibambo, ife nkumadabwa nkhope itasintha. Mukudziwa, munthu akakwiya amanyansa. Nditsindike, munthu akangoti akwiya amanyansa, nkhope imasintha, amakhala ngati chirombo, amabwera ngati chinyamanyama, kuyang'ana pa chipumipa, kuyang'ana, kuyang'ana mphunoyi, kuyang'ana maso ajatuluka, maso akuchita kung'anima, kuyang'ana mulomo kuchita kunjenjemera, anthu nkumadabwa, ena nkumathawa okha banja kuti ndala ya nyangala, ndala yakwiya, zimene zikunenedwazo zosagwira, pakamwa pakuchoka mawu opsa, anthu mpaka nabalala, ndipha munthu pano, anthu akuthawa. Waye mkwiyo. Mudzisamala mukakwiya, mukhoza kuononga mbiri yanu, mukhoza kuononga utumiki wanu, mukhoza kuononga ntchito yanu, mukhoza kuononga banja lanu mukakwiya. Mukakwiya samalani. Tikuphunzira ife kwa abusa Yona. Atakwiya sadanene bwinoyi, atakwiya sadapemphere bwinoyi, atakwiya sadachite bwinoyi, atakwiya mwansanga. Lero tikunena kuti Mulungu sataya wake. Believer, ndifuna ndikulimbikitseni, Mulungu amene timpembedzaye sataya wake. Mene zidachitikira ndi abusa Yona, akadakhala kuti Mulunguyo ali ngati general manager, ndiye kuti Yonayo ntchito akadanchosa. Akadakhala Mulunguyo ali ngati bwana pa kampani, ndiye kuti Yonayo pompo akadamusayinitsa kuti yatha, chifukwa zimene Yona akuchita nzosayenera kuchita mtumiki. Zimene Yona pafika Yona pa, believer tamverani, akuti adapsa mtima Yona. Adapsa mtima, verse number 4, verse number 5, pakundikhudzati mpaka na Yona adachoka mamudzi nakakhala kumbali. Yona akwiya, ali kumbali kwa mudzi. Ati Yona atachoka m'mudzi, mtawuni ya Nenevi, nakhala kumbali, akuti ankadikirira kuti chichitike nchani m'mudzimu. Yona amaganiza kuti kukwiya kwake Mulungu asintha ganizo. Yona amaganiza kuti mene anyanyalamu, mene akwiyiramu, ndiye Mulungu asintha ganizo, autentha mudzi uja, apha mafumu aja, chichitika choyipa. Akuti adachoka m'mudzi nakakhala kumbali, kumbali ngati uko kwa dzuwa. Adachita kumanga yekha thandala, adamanga kathandala kake, adamanga kena kuti akhale ndi cholinga chakuti pabwere mthunzi payi. Adapita kudzuwa kwa chabechabe, adapita kumbali kwa chabechabe, adapita kuchipululu kwa chabechabe kopanda mitengo kuti mthunzi upezeke. Adamanga kathandala ekha, atakwiya, atanyansidwa ndi zinthu za chabechabe. Believer, tamvera, sataya wake, sataya wake Jehova, sataya wake Jehova, sataya wake Jehova. Sakumkwiyira Yona Jehova, sakuntaya Yona Jehova, sakumpirikisa Yona Jehova, sakumupha Yona Jehova. Tiupembedze Mulungu amene sataya atumiki ake. Ndifuna nditsindike pamenepa, ndikukamba kuti Mulungu sataya wake. Atumiki amene Mulungu adatuma, Jehova sataya. Ndifuna ndilimbikitse mtumiki mzanga, ngati Jehova adakuyitana, sakutaya Jehovayo. Ndikudziwa nyengo zako zalimba, ndikudziwa siukumvetsetsa mene zikuyendera, ndikudziwa pena kukuthamangisa, pena zafika pawesi. Tamvera mtumiki, kumwamba sataya wake, kumwamba sataya atumiki amene iye Jehova adayitana. Kutanthauza kuti kudziko kuno alipo ena si atumiki a Mulungu. Apa papweteka, koma pali choonadi, chifukwa choonadi chimawawa. Subtopic ya lero tikunena kuti Mulungu sataya wake, kapena kuti Mulungu samataya atumiki ake. Kutanthauza kuti alipo ena atumiki si a Mulungu. Alipo ena kudziko kuno, believer, sanditsutse, amanena Mulungu, Mulungu, koma Mulunguyo sadawayitane. Amagwira Baibulo, ali ndi chiudindo chachikulu, koma kumwamba sadayitane. Believer, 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 ngambiri ku dziko langa. And Ambuye Yesu adachita kutsiona kuti akubwera aneneri onyenga. Alipo ku dziko kuno aneneri onyenga. Kutanthauza kuti Jehova sadayitane, ndiye kuti atumidwa ndi devil. Ali ku dziko kuno, ali m'mudzi mwanu, ali mtawuni yanu, amene kumwamba sadatume. Alinso ndi Baibulo, akhoza vala nekitayo, akhoza vala mkanjo, akhoza nena kuti Mulungu, Mulungu, akhoza nena kuti Yesu, Yesu, koma kumwamba sadayitane. Topic yalero ndikunena kuti atumiki amene Mulungu adayitana, Jehova satayayi, samataya, samataya. Haleluya. Ena tabusa zimativuta kusiyanitsa, mukunena dizona zimavuta, koma m'malemba Yesu adanena, "Mudzazindikira ndi zipatso zawo, mudzazindikira ndi zipatso." Believer, zipatso. Sadanena kuti mudzazindikira ndi mphatso, ayi, ayi. Simalilime, simalilime, chifukwa lilime ni mphatso. Lilime ni mphatso. Ambuye Yesu ponena adati adzadziwika kuti awa ndi atumiki anga muzipatso, osati mphatso. Mudziwa anthu ambiri apusisika ndi malilime. Rapa riyamandorobo rapakatapase. Believer, si onse onena malilime nkuti Mulungu atuma. Ah, ah. Si onse alilime nkunena kuti ndi ana Mulungu, ayi. Enawa nzodabira dzina za photocopy zochokera ku nyanja, zomagwirisa ntchito Baibulo yomweyi. Jehova sadawatume. Yesu adachenjeza, "Muchenjere nawo, chifukwa adzatha ngakhale kusocheretsa ngakhale osankhidwa ena, osankhidwa kale." Ambiri asochera, ambiri atayika. Wayi? Anthu amene kumwamba sadatume amapanga zawo zawo. Believer, tamvera, amazindikirika chifukwa chipatso chawo chimakhala poyera mwansanga kwambiri. Agalatiya chapter number 5 verse number 22, pali chipatso. Akuti, "Koma chipatso cha Mzimu Woyera ndicho chikondi." Mudzazindikira ndi chipatso. Nde chikondicho chili mmapisi okwanira 8. Mukuwerenga kwa Akorinto, Akorinto chapter number 13. Kuyambira verse number 1 mpaka na kupita na mpaka na verse number 8 kutsika, akuchifotokoza chikondi, kuposa kwa chikondi, chipatso chimene Yesu adanena. Mungazindikire bwanji kuti awa ndi a Mulungu, awa si a Mulungu? Amadziwika pa chipatso. Chipatsocho ndi chikondi, and muchikondi muli mapiso kwana 8. Titoseka chimwemwe, mtendere. Amakonda mtendere, sakonda zolumanalumana, amakonda mtendere. Believer, amakonda mtendere. Chinanja, amakhala achifundo. Mundimva? Amakhala achifundo, amakhala ofatsa, amakhala oleza mtima, amakhala okoma mtima. Ndi chipatso ndi chimene chikuti mudziwedi. Hey, chinanja, chiletso mkati mwawo chimakhala chilipo, amadziletsa pa tchimo. Mukangosuzumira zimenezi, zikangosowa, mudzingodziwira achikondi palibe, chikondi palibe. Timaona bwanji kuti chikondi palibe? Zochitikazo, sindikupempherera ngati supereka ndalama pamenepo. Ndikiyina, kodi tiukondana? Tiukondana? Kodi ndalama ndimene impangise wina kupemphereredwa? Kodi ndalama ndimene impangise wina kukhala changu? Haleluya! Sataya wake Jehova, sataya ana ake Jehova, sasiya ana ake Jehova, amakhalabe nawo ana ake Jehova. Sataya atumiki ake Jehova, salekelera atumiki Jehova. Ngakhale zafika pawesi, koma Jehova sakutaya mtumiki Yona, sakuntaya, sakuntaya. Baibulo ikunena kuti abusa Yona atachoka m'mudzi mwa Nenevi, nakhala kumbali kwa mudzi wa Nenevi, nayang'anira, kodi mudzi mumuchitika chani? Mumtima mwace atapsa mtima, akulingalira kuti Mulungu sadachite bwino, amanga ekha kathandala kake koti mthunzi. Believer, kudali dzuwa. Mwana Mulungu, kudali dzuwa. Nenevi kutentha, kutentha, kutentha. Madala Yona mpaka na ntchito ayiyamba yomanga thandala. Akadakhala mmudzi muja, anthu sakadampasa nyumba. Ndi mtumiki wa Mulungu tu, koma ifo chopsa mtima msanga, sizi mukumanga nokha thandala. Musamapikisane ni Mulungu, mudzimanga nokha mathandala. Akadakhala mmudzi muja, akadampasa nyumba uyu. Akadakhala mmudzi muja, akadamphikira uyu. Akadakhala mmudzi muja. Believer, mukamamva kuti ndikupita kona lina la munda, silimapitisako zakudya. Tikangofika mmudzimo, tikulalikira, oyera mtima akumeneko amatipatsa malo ogona, amatipatsa chakudya, amatipa china chilichonse. Believer, ukamatumikira Mulungu, Mulungu yemweyo amakudyesa konko. Tili modzika. Tikamati tupita South Africa, timakunyamuka kuno opanda bulangeti, opanda ndi ufa omwe. Kungofika mJubek, chakudya chikapezeka mJubek. Kungofika mJubek, tamverani mwana Mungu, malo ogona ali mJubek. Musizoti timadzimangira thandala, aa. Muli bwanji Port Elizabeth, Benoni muli bwa? Jubek muli bwa? Chifukwa chaka chino matauni amene tikuyenda ndi amenewo. Mpumalanga muli bwa? Muli bwanji Manzini, Swaziland? Zikangotheka chaka chino, Mulungu ngati sabwera mwansanga, mkwatulo ngati suchitika mchakachi, get ready. Madera ndatchulawa, sitendako ndi ufa ayi, kuti kuchakudya chili konko. Haleluya, haleluya! Sataya wake, sataya wake. Malemba unena kuti abusa Yona ali kunja kwa mudzi, abusa Yona achoka mtawuni ya Nenevi, abusa Yona anyanyala, abusa Yona akhumudwa, abusa Yona ali pambali, abusa Yona adzimangira thandala ndi cholinga chakuti apeze mthunzi. Malemba onena kuti Jehova ataona kuti mkuluyi ali pa dzuwa, Jehova ataona kuti madalawa dzuwa ikuwawomba, chimene Jehova adachita mwansangansanga kuti adamumeresera mtengo wa msatsi. Kuti uperekebe mthunzi kuonjezera pa thandala. Atakwiya, atakhumidwa, mtumiki akuyang'anabe pa Nenevi kuti, "Jehova, sindimva maliro." Kuteko chimene ankayang'ana Yona kuti amve Mulungu atasinthira, atasintha mapulogalamu yake, angoona mwina mphezi zikubwera kapena chigumula chikubwera kandi cyclone yakubwera, titiri, pu, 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 pu. Amve anthu maye maye maye, pa, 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 pa. Eh, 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 eh. Ndikuganiza amene adakwiyira mu Yona akadamba sangalala, adakhala outside, ali kumbali, akudikirira kuti mudzi chichitike ncha. Ndimafuna ndilize khwerere: kukwiya kwanu sikungasinthe pulogalamu ya Mulungu. Kukwiya kwanu Mulungu sachita ifoti mwakwiya. Mundimveka? Ena mudakwiya kuti simupempheranso chifukwa chakuti mwana mimba sikubwera. Musaganize kuti mukhala woyembekezera chifukwa chakuti mwakwiya palero. Ena, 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 ena foti ntchito sindikulembedwa, basi Mulungu amene ndikumuleka. Tamvera, musaganize kuti Mulungu tingamchitire mademo. Mulungu si president kuti atiyeni mademo asinthe, tipange mademo, mademonstration, tiyeni, eh, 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 zimabana m'manja. Mulungu alibe zibwana zimenezo. Yona, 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 Yona ali kunja kwa mudzi, afuna akuchita mademo. Akwiya, kulalika sindilalikira, mudzi sindikhalamo, ndikangokhala kumbali ngati uko. Mulungu, muchite china chake. Believer, tamvera, Mulungu sakusintha china chilichonse chifukwa cha mkwiyo wanu. Ene mukuganiza chifukwa cha kukwiya kwanu, mpingo cha Mulungu ausakaza. Ayi. Ena mudakwiya pa gulupu pano, kukwiya mpaka na kuchoka, and mumtima mwanu mukuganiza kuti kuchoka kwanu gulupu ifa. Mwauponda. Ndibwereze, mwauponda. Kukwiya kwanu Mulungu sakutsatani. Kukwiya kwanu Mulungu sakusintha pulogalamu. Kukwiya kwanu gulupu ikuyendabe bwino. Kukwiya kwanu, mundimvetsere, kukwiya kwanu ministry ikuyendabe bwino. Kukwiya kwanu mpingo ukuyendabe bwino. Kukwiya kwanu, kukwiya kwanu kampani ikuyendabe bwino. Kukwiya kwanu Mulungu ayendesa bwino. Sakuchita according ndi maganizo anu. Mulungu akulemekeza chimene chili pa mtima pache. Ngwachikondi yawe, ngwachikondi, ngwachikondi. Mtumiki ali pa thandala, mtumiki chifukwa chakukwiya dzuwa ikumbabada, mtumiki chifukwa chakukwiya zinthu sizikuyenda. Mtumiki Yona mpaka namanga ekha thandala, padalibe onthandiza. Kadatenga kwani dzomangira? Kadatenga kwani dzimitengo dzache? Kama udzu wache adayikapo chani? Kapadali plastic, kadadzitenga kwani? Kama udzu adadula ndi chani? Koma angoti adadzimangira thandala. Ndiye Jehova mwachifundo chake akuti adamumeresera cha mtengo wa nsatsi, kusonyeza kuti sakuntaya. Dzuwa itamulikita, thukuta itambabada, kathandala kaja dzuwa inkalowabe, Mulungu sakuntaya chifukwa chakuti akhumudwa. Believer, ndimafuna nene chimenechi: atumiki a Mulungu, Mulungu sataya atumiki ake, sataya, sataya. Chitsanzo ndi Yonayi, chitsanzo ndi Yonayi. Akakwitana Mulungu, akakwitana Mulungu, pena tikhoza kuona kuti mene akwiyiramo ndekuti Mulungu basa libe naso ntchito. Ayi, uyu Mulungu akuntsata konko. Koma Mulungu ino, Mulungu ndi wina wina. Ndimakamba masiku adwisa kuti mtima wa Mulungu si mtima wa munthu. Mukutha kumuona Mulungu mene akupangira zinthu, akupita kumene kuli iyeko ndikukamumeresera mtengo wa nsatsi, ndikupereka mthunzi wabwino. Mukuwerenga vesi namba 6 kumapeto wacha kuti Yona adakondwera chifukwa chakuti Mulungu adameresera mtengo wa nsatsi. Yona adadzala ndi chimwemwe. Yona adayamba omwetulira. Yona adatsitsimuka. Yona adadalitsika. Mtengo wa nsatsi upereka mthunzi. Mtengo wa nsatsi wambweresera mtendere. Mtengo wa nsatsi, mtengo wa nsatsi, kamphepo kayaziyazi. Yona ali mchimwemwe. Sataya wake, sataya wake. Jehova wa makamu sataya atumiki yake. Ndilankhula ndi mtumiki mzanga uli kunja kwa mudzi, sataya wake. Ndikunena ndi wina ukulalikira choonadi koma nyengo zako za panic. Tamvera, sataya wake Jehova. Patalike pafupike, mtengo wa msatsi udzamera pa iwe. Sataya wake Jehova. Ukukulukutika, ugona ndi njala. Sataya wake Jehova. Ulibe malo ogona, ugona mkhalala. Sataya wake Jehova. Ntchito palibe, ukuvutika. Sataya wake Jehova. Ufuna banja koma sikupezeka. Sataya wake Jehova. Kakamirabe, khala pamaso pa Mulungu, usaitsanze dziko. Patalike pafupike, anthu adzauona mtengo wa msatsi pa moyo wako. Mulungu adzameresera mtengo wa msatsi pa moyo umene udzabweresere mthunzi wa moyo wako. Mulungu, mtengo umene mawu atidzautanthauzira. Mulungu sadangochita, adali ndi lesson. Mawu atidzaona zimenezi. Believer, tiupembedza Mulungu amene sanyanyala ngati munthuyu. Mulungu sanyanyala, sakwiya, samakwiya, samakwiya. Mukhoza kumtukwana Mulungu, sakwiya, sakwiya. Believer, bwanji titamtsanza Mulunguyi? Bwanji titakhala onga Mulungu? Tisamafulumire kukwiya, tisamafulumire kutaya mtima, tisamafulumire, believer, kulankhula zachabechabe ayi. Adzitinena, adzitinyoza, tidzimva zambiri. Mwina zimene ife tikufuna zichitike sizichitika. Tisamakwiye, tisamakwiye. Wina wake adanditumizira audio: "Abusa, ku group iyi akukunyozani, akukutukwanani, taonani mmaphunzitsa izi, anena motere." Kuimva audio imene akunenera, osayankha zimenezo. Mumkwiyo simumachoka zabwino. Munimva? Mumkwiyo simumachoka zabwino. Osayankha. Amangodabwa anthu, message kubwerabe: "Muli bwanji pa group pa? Anthu anyozanyoza, tukwana tukwana." Why message idzibwerabe mpaka namutaboloka namba imene? Ndipo njereka amayembekeza kuti kodi satiyankha? Kodi sitimpyesa mtima? Kodi sasiya kutumiza? Amangodabwa mmawa mwake mu iyo iyo. Ine ngolalikira uthenga, sine woyankha zimene mukulankhula. Wonditumayo andiuza kuti ndilalikire basi. Kaya muvi wabaya, kadzupweteka, kadzurani, kamunyoza, sindikuyankhani chifukwa ndaphunzira mumkwiyo mulibe zabwino. Yona, Yona, msatsi, mthunzi wa Jehova uli paiye. Yona ayamba kusangalala, Yona ayamba kumwetulira, Yona akuchiona chikondi cha Jehova, Yona akuona mtima wa Mulungu, Yona akuona kuti Mulungu ngosalingana ndi iye. Yona onyanyalanyanyala, Yona opsa mtima, psa mtima, Yona opemphera zachabechabe, koma Jehova sakuntsanza. Sataya wake, sataya wake, sataya wake. Ameneyo ndiye Mulungu amene ife timtumikira. Believer, olo nyengo zako zalimba, mwina sukuzimvesesayi, ndifuna ndikulimbikitse: kumwamba kukuwerengerabe and sadakutaye. Patalike pafupike, mthunzi, mthunzi wa Jehova udzakuphimba. Wanyozedwa kwakwana, mthunzi wa Jehova udzakuphimba. Mulungu akukomere mtima. Bwanji mundilondole mmawa? Atate, mu dzina la Yesu, zikomo chifukwa simutaya ana anu, simuyiwala ana anu, simuthamangisa ana anu. Mumamulondola mwana wanu kumene ali. Mudamulondola Yona kunja kwa mudzi mpaka ana kumeneko, mtengo wa msatsi mudammeresera, mthunzi udapezeka pa Yona. Jehova, zikomo. Mwana wanunso uyu mulondoleni, akusoweka mthunzi wanu, mulondoleni. Dzuwa ikumuwomba pa iye, mulondoleni. Dzuwa ya umphawi, dzuwa ya matenda, dzuwa, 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 dzuwa ikuwomba pa iye, dzuwa, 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 thukuta likamukamu. Jehova, ndabwiseni ndi mtengo wa msatsi kuti akhale pa mthunzi, mdzina la Yesu. Oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.